Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Raduj się, niebo, wesel się, ziemio. Niech morze huczy i szumią rzeki. Niech hymny śpiewają góry i drzewa ku czci Chrystusa. Także i człowiek pełen nadziei niech wielbi Pana, bo już jest blisko. I On przyniesie pokój bezmierny całemu światu. Wkrótce ujrzymy nasze zbawienie, więc wznieśmy głowy, czekając z wiarą na jasne słońce, które swym blaskiem rozproszy mroki. Słuszmy podziękę Trójcy Najświętszej za dar wcielenia Bożego Słowa. Niech będzie Ojcu z Synem i Duchem wieczysta chwała. Amen. Ty, Betlejem w ziemi Judy, wcale nie jesteś najlichsze, bo z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem mego ludu Izraela. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Niech dom Aarona głosi Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. W ucisku wzywałem Pana. Pan mnie wysłuchał i na wolność wyprowadził. Niczego się nie boję, bo Pan jest ze mną. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest ze mną, mój wspomożyciel. Z góry będę spoglądał na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz w imię Pana je pokonałem. Ze wszystkich stron mnie okrążyły, lecz w imię Pana je pokonałem. Opadły mnie zewsząd jak pszczoły, paliły jak ogień pali ciernie, lecz w imię Pana je pokonałem. Abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych.
prawica Pańska moc okazała, prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała, nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości. Wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana. Przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim zbawcą, kamień odrzucony przez budujących. Stał się kamieniem węgielnym, stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw. Pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy Wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Ustawcie procesję z gałązkami zielonymi, aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie. Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty, Betlejem w ziemi Judy, wcale nie jesteś najlichsze, bo z Ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem mego ludu Izraela. Podnieście Wasze głowy, oto się zbliża zbawienie Wasze. Błogosławiony jesteś, Panie Boże, ojców naszych, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości. Uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały. Uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie swojego królestwa. Uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana, wszystkie dzieła Pańskie.
Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podnieście wasze głowy, oto się zbliża zbawienie wasze. Jutro doznacie zbawienia, mówi Pan Bóg zastępów. Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie. Chwalcie Go za potężne Jego dzieła, chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego. Chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie na harfie i cytrze, chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie na strunach i flecie, chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach, chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jutro doznacie zbawienia, mówi Pan Bóg zastępów. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrośl z jego korzeni i spocznie na niej Duch Pański, Duch mądrości i rozumu, Duch rady i męstwa, Duch wiedzy i bojaźni Pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni Pańskiej. W dniu jutrzejszym zostanie zgładzona nieprawość ziemi. W dniu jutrzejszym zostanie zgładzona nieprawość ziemi i zapanuje nad nami Zbawiciel świata. Zostanie zgładzona nieprawość ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. W dniu jutrzejszym zostanie zgładzona nieprawość ziemi. Nadszedł dla Maryi czas rozwiązania i porodziła swego pierworodnego Syna. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, pobożności i sprawiedliwości przed Nim
po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nadszedł dla Maryi czas rozwiązania i porodziła swego pierworodnego Syna. Chrystus Odkupiciel przyjdzie w wielkiej chwale i majestacie. Módlmy się do Niego i pokornie wołajmy. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, który przyjdziesz w chwale i mocy, wejrzyj na nasze uniżenie, abyśmy się stali godni Twoich darów. Przybądź, Panie Jezu. Ty przyszedłeś objawić ludziom Ewangelię. Daj, abyśmy zawsze głosili Twoje zbawienie. Przybądź, Panie Jezu. Ty jesteś błogosławiony. Żyjesz na wieki i rządzisz wszystkim. Dozwól nam z radością oczekiwać błogosławionej nadziei i objawienia się Twojej chwały. Przybądź, Panie Jezu. Oczekujemy z tęsknotą Twego przyjścia. Pociesz nas uczestnictwem w darach Twego bóstwa. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie Jezu, prosimy Cię, przyjdź rychło i nie zwlekaj. Niech radość z Twojego przybycia podniesie na duchu wszystkich, którzy pokładają nadzieję w Twojej łaskawości, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.